Phung kaham lamsogo haino hai teisa ani YouTube channel o. Ang khe tabuk cha muthung tongo phungni cha nwngnani totra hai aram nangya kongrai wngmani bagwi totra muru muru ma wng tong. Tabuk totra o cha kutung kutung phwrang gana aram da nangno teisa. Wansa ready wngkha ang tabuk omo. Nwngna gana hai totra muru muru wngmani kongra ni bagwi kisa phano sori se aram nangliya bagwi cha kutung kutung nwngna gana. Watwi mese mese wawi tongo. Magan singkamo, watwi mese mese salno, kisi kisi salno dangkamo. Rwchapna rwngya ang laika. Nugwi tongna norok, kongrai wngjak kha. O watwi mese mese, kongrai na, kongrai manjak. Thepung sok tongbai kha. Omo thepung sogwi kwlai hwnkhe pura ani room o bahai phai sinai tei. Thepung mwnam mwnam. Phurkhe nokni janala sogwi ma tong sinai. Watwi thakha tabuk hinkhe ang kangkhuk khagwi naigwna mosting chanani. Norok sida sini saimanya kangkhuk. Chini rupini kok bai hinkhe abono kangkhuk hwno. Mosting chanani moso bereti bai khe moso bereti bo khagwi. Kongrai, kongrai ni bagwi haisa moso yokmang chai tongo ang moso. Bari o kangkhuk bai moso bereti khagwnang, moso bereti bwthai da tong. Just chakliya yang buphang beser tei. Tasi chini bari ni chakumro buduk nao. Wasu kusko wa ukha. Iko, oro no chini kangkhuk. Chini rupini kok bai hinkhe to kangkhuk hino. Nokni kok rok, Debbarma kok rok bai tamo hino, abo tamo saimanya. Tei khe rupini kok bai khe omono kangkhuk hino. Kwthwngo khe bahai tongo, songkha hwnkhe le bahai kwrwi si bini. Khakjak bai, sabjani khagwi twlang bai kha. Oi, biyang nwngle phaijak kha. Sida omo bo je jaga o ang thango, aro loge loge rwtharo hai sida. Tak bo haino siprujak thang tikha hwnkhe ang khe nuka o haino. Nuka o haino yapai yapai khaibai sinai. Tei kobor. Samlai ma chai tong nwng ha? Kuching moso bereti buphang bwthai kom khusi. Tasi thai drop hwnkhe ba. Tamoni kisa kwrak kwrak naithagwi tong sina. Moso bereti no gudo bwchak, gudo bwchak hwnkhe bwswk thok. Hwnkhe muya awandru rok bo rijak hwnkhe haino thokma mar. Khagwi tong sinai. Khamkha bo khagwi tong thangana. Kha thuya. Omo o khamkha kwkha phano busu kwrwi jat omo khe. A busu gwnang kha hwnkhe khak thokya. Omo hwnkhe busu kwrwi jat. Khala khaya se omo. O busu gwnang si bisi khao. Kha phano omo aswk kha thaiya. Busu kwrwi jat hwnkhe. Tongo tei kisa khamkha sikam bo amo khe to khaya. Omo to khamkha sikam wngya. Khamkha kwkha jat no chikon chikon. Hai phano omo khaya ta aswk busu kwrwi jat. A busu gwnang si khao bisi. Baja chanani omo no khe. Bo hinkhe baksa omo no haino rugwi rok si cha phu ang khe. Rugwi hinkhe chai maya. Baja simi seri nakha hinkhe chai mano. Mai khuima hin tongkha. Cha bai biscuit simi. Chawi nakha. Lummani hama bagwi da sidu mai mangso khui tong sibo tabuk khe hai sida. Lumphru le kun phan chana muchungya. Nore lumma hamkha hwnkhe mairok da khuibai ang le lumma hamkha hwnkhe no ma cha khui. Aswk dini chai maya tongmani hwnkhe ba. Ta khe lumma hamkha ba. O khuikha twi ahar wngkha. Ma chaya, chaya tongmani bagwi. Aphuru khe mai suda nasikna muchung tiya, mai no kari de. Je kwtwi thokjakma suda se chai man tiya aphuru khe. Tabuk hwnkhe aphuru chai maya rwphaijak tikha hwnkhe chai maya ham tikha hwnkhe sida muitu manu chana muchungmani amono. Kwrwi kha, philsawi naibai kha ang bo. Omo hwnkhe, kangkhuk hwnkhe, mosting chana moso bereti rwui, obono hwnkhe baja chanai, omo hwnkhe mairwi chanai. Okhlai chakha hwnkhe chanai tongo. Ani phantok rok bo ta se sikla sokbai. Takle bwthai charwsina. Are iko. Bwthai korang tikha iko. Kaimani balok sukha omo. Kakhana ble. 5 mas se kakhana omo kaimani. Ya, watwi kwrwi ni a jora o kaiphuru watwi kwrwi. Tori maya tak se watwi wawi. Tikha hwnkhe ba sikla sokbai kha ta, ta khe bwthai rwsinai ta ano iko. Bubar korak, bubar hwngbai kha. Tabukhe ano bwthai charwsinai, ani rang magwna khailiya. 20 tekani pai kaimani rang magwna khaiglak kha tabukle ano. Bwthai korang wngkha. Nono sikang khagwi chanai tordi dadi phat phat. Huku tulung tulung ongkhorkha bermani. Tulung tulung khe kogwi tongkha huku. Gan se muitu mansio tulung tulung. Yang bo mungna naikha ani kanghu rwkmani. Bo ang bono dengsina. Berma bai mosono denggrana. Chwng hwnkhe rupini kok bai hwnkhe berma bai mosono tokgrana. Mosdengno chwng mistok se hino rupini kok bai hwnkhe. Bai takhe ang mistok tokgrana. Sarika jotono tabuk khe ang haino sat saka haino kasui tongphaikha, sal thangkha ba hwnkhe tei nobar sip sip wngkha hinwi tongphaimani. Karon phataro ongkhorjaknai jaga bo kwrwi, berainani jaga bo kwrwi, hinkhe ba ongkhorwi beraina hwnkha hwnkhe bo sorok lama hai se. Em para bising rogo hwnkhe to tongthokna dolok tongo hwnkhe chini yang side o hwnkhe to borok kwrwi hwnkhe ba. Tamchana bwrwi sikli hwnkhe to ang simi se saichung. Khe chwla rok tongo. Khe beraikha hwnkhe o nok ganani mami song rok bai no haino lama rogo swrapsa haino berai ta. Bo hai khe ta saichung time pass sarigo. Bo hai kheno sak saka asugwi no bui lama thangma phaima. Khe nairwk tongkha ta. Phai tang khe. Buko bo. Mani bo torkha ko. Kaiphro tei phese kante. Tai tornai singkha bo. Achukun ko kaichaknai se kotor bai baksa wng khare. Ei, habai dari dari. Hormung nung giri no, doi habjang pai. Waisa pan dati habmai iko. Omo khe tabuk habwi manugrak doi. Bwkrang kwrwi bini khe. Kasai maya abono rom romwi se mada madao. Bini bwkrang buphuru achai baina sido. Ani bwkrang buphuru achainani. Bwkrang bo simi bini bwkrang kain kaitham iko. Habi maya bwkhai kada. Duri habi. Gada, bujai bo suchik jago. Bini phikungo hasida thwi, thwi mama hwnkhe rw tonjago bo suchik jago. Tok kotor rok bai. Bini bwsako se bikhung kwrwi hwnkhe ba. Gada, habi maya. Rom rom suchik jago no, mada mada. Janjar bwsa bisingo dai thujak bai twi borok khe.